Chate hi Pakai a kon gou ahiuve. Christa huhhingna hong sunga puilut ding. Nu le pa te mopohna ahi. Ken chate hi Pakai a kon gou thil ahi. Tonsot gam a puilut thei gou lu pen chu Pakai phattheiboh chate ihiuve. Na puilut jou ding hina kingaito haute. Chate hi Pakai phattheibohna ahi. Amaho Pathen thu banga khoukhah ding. Nu le pa te mopohna ahi. Ken chate hi Pakai a kon gou thil ahi. Tonsot gam a puilut thei gou lu pen chu Pakai phattheiboh chate ihiuve. Na puilut jou ding hina kingaito haute. Pakai gou thilpeh chang chun le chu ngai chen. Chate ho Pathen phattheiboh chan theina ding. Vetsui thei. Program hi in, chuteng le tuni a pute program a bante ho machal thei a in bua phat te ho pan thei ta dinga in jih le masapen in i Pau Pathen thangvahna sangpen kan pe masapen in ahi. Chule tuni a naopu in amaicham kin gona hung jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh soh kei hen. Phat chomcha kimanchahna ding uva program u simdoh na hin kate. Naopu in amaicham kin gon kiti hi in achunga hin, ahin chu ahin. Nao ahung kipui anu le apa hi Pa Thangboi Haokip le Nu Hatneithem Haokip Laigilga chate ho thum hi apute na tuna hi hung kipui ahin. Anikho ahile 24 January 2026, aphat 2 PM, Anun Hoihli Cottage, T Champhai. Ahung kipuitute ho, akhatna Lhingjolam, anina Lhingchoikim, athumna Edwina Hoivangnei. Chate ho, tute ho kipui amaho thum chu ahi e. Chule tuna hi phat homto ding Pa Mangnehlhung ding, keima kahitan, phat pattaona Pa Haokhopao Haokip, Houbung Secretary. Athumna, lemna thuseina le maicham hin bol ding. Api Vahlhing, aman phat hin lan tin, alina hin vangthum pehna taona hi apu Peter Ngamsei apu hi ding ahi. Chuteng le angana hin phat ong hung hin tin, agupna hin vote of thanks, apu Letminlun, ama in vote of thanks achaina in seipeh diu ahin, achaina phat khat taona hi ahile ankong sokhomna toh, Nu Hatneilam, Women Chairperson, ama in chu tunia achaina lam taona ankong a ding toh ama taona chu aman lahpeh diu ahin tin, tuni pipi le i phat te ho aban i chal theina diuvin phat pattaona hi ding nei dingin, Pa Haokhopao Haokip ama hi kan kou in ahi. Ina kiginpi uvin lang, ken iphat ho lhandohna hi nei kate. Hallelujah. Pakai hatchungnung pen Pathen, namin kathangvah uve. Chondan khandan neipeh lah uva, tunin Naopui maicham, insung mite le tute ho ana kinoptona phat le nikho ho aphat tah nangman neilhunsah tah jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Kin gon ho kahin pat diu ahitan. Hiche kin gon sunga kimangcha ding ahin, adingdoh ding ahin, thusei ding ahin, vaihom ding ho jouse Pakai nangman neidinpi a. Chule kaphat ho hi kachai tah a aseiuva, nangma lungsetna lhagaovin neihetkhompi uvin tia, eihuhhingpu Jesu mina katao uve. Amen. Ding kei kating, tun ija si phun bang din, tuhin, kipa thuseina tiute, lemna thuseina le maicham semna hin nei dingin api Vahlhing kahin kouvin ahi. Pathen phattheibohna jal a tunia hitobang Naopui nakin maicham te semthei a i um jeh uvin, hitobang phat pha eipeuva i Pa Pathen, amasapen in thangvahna kahin pe. Tengle tuni nikho a hilai kin gona hung ho jouse nabonchauvin Pakai minin salam kahin bol uve. Tuchung kin gon hi phat chomcha khat hin sei leng, amasa a kigotna phat jong ana um behseh lou ahin, kihe man lou a, kin tah a, lha khat lha ni kah a, Thethem le Thangboi in hitobang phat hi ahin gon lhon a, hiche a chu keihon jong kijing man lou hel a, program hi hung kigong a, hung kichelha ahin, Pathen in taona ho sangin, taona jal in tunin, hiche kin thupi ti ding hitan, Naopui nakin, keini dampehna amahon jong ahin gon uva, tengle keinin jong boldoh thei dinga phalna kapeh lhon a, Pathen a taona iman soh kei uva, Pathen in tunia hiche kin gon tongdoh thei a i um u hi kagel a le, kakipah behseh in Pathen kathangvah in ahi. Hiche dungjui chun tunia hitobang phat pha eigonpeh jal uvin, kipa maicham kahin semin ahi e, kakipah e, hichan chu tante. Kipa min, api Vahlhing a konin maicham sempehna phat chu ahin la tan, tuin vangthum pehna hi, taona hi apu Peter Ngamsei in, ama in ahin lah dingin, ama in phat hin kilah ta dingin kahin tem e. Amasapen pen in kum 2026, lha masa, tuni nikho 24 channa, damna eipeh, hitobang kin gon gom thei a phat pha eipeh u Pau Pathen thangvah in um tahen. Nangho jouse jong ken avel in lemna salam kahin pe uve. Kei le apute ho dinga hi, keihon sunga dinga hi, kin loupi ani channa hi. Kin loupi katute hung kipuina, amasapen hi katupa Tongkai, Doctor Tongkai, ama jong min kai hung dingdoh tiu. Kakipah e. Ama jong kahote a patna, jan la jan lam an jo nahin. Kakipana lentah chu ipi ham itile, katute ho, kakaite ho neo laiyin, api le apun, keini dampat in natute ho jouse kahin pui ding ahi. Keini jong kada lhon pon, ahi e, nate lhon tan, apha e, hin pui tauvin, kahin pui uvin. Abonchauvin hung kipui uvin. Hijeh chun kagel a le tuni hi ani channa hi. Amaho hung kipuina a chun, hiche ni chun kalungthim a hung kilang thil khat chu ipi ham. Mi natute akipui teng le, upa pastor apansah jiuve, kei chu kanom pon. Katute kakoma hung kipui chu keiman kalung nachimset a kataopi mong mong ding ahi, ta. Katute Kakai hin, chule Thethem ahin, Tongzahao hin, aneo pen kamin pupa Seinomlal. Amaho se chu keiman phatecha pupa in a taona kana lhan doh ahin, hilanga pute taona jong hi, Moreh a pute taona jong hi, anu le apa taona, Pathen abohna jal jong hi, Pathen phattheibohna chang soh kei tauvin, Pakai doctor ahitan, specialist chapang langa ahitan, abana thithem jong lecturer khat ahi, abana Haohao jong bank PO hin bank manager ahi, kei min loupa Seimunlal jong LLB achai Guwahati a um lai tah ahi. Chu hi kagel lai le, Pathen in pute ho taona mangcha e. Hung kigom soh a chu, tute phattheiboh chan ho chu nangho het dan kahin sim ahi. Tunia hi ani channa katute ho. Amasa chu kanaonu chate, tunia kachanu chate ho. Thum uva hung kipui hi, keihon sunga dinga hi, thusima sei dinga, melchih thei ani channa hi. Kagel a le kipa um kasa in, idam patna, ajon jong api in asei tan, kei le api keiho hi kigu man lou kahi. Kigu lou hela, Thethem le Thangboi in, in gon khum u. Amani in asei pen chu, nangni dam pat in bol ding hiche hi, thil hi boldoh tange tia in no jin. Thil dang lou a chu, khongai te din kiti ding hi. Asei lhon um cha dih thouvin, kagel a le mihem hinkho hi, tulai hin, athi, hinkho chom lai hin. Ateh dinga jong hinkho chomna khangdong dinga hinkho chom lai hin. Ningkum a chamthai a, kum khat sunga mi get lang kang thi kagel a le. Amani tutan te hung kipui hi, hiche pha hita. Kigu man lou hela hi, hiche kin hi kalah u hin. Hia chu ipi jongle Pathen in damna eipeh jeh uva, amanin jong akin ahin gondoh thei a, apute keihon jong tunia hiche kin kabol thei hi, nangho jong nang pan thei, ibonchauva Pathen lungsetna, Pathen phattheibohna ichan khomnau ahi jal in, avel in ipau Pathen thangvah in tahen. Chuchu hin, hijeh chun, tuni nikho hin, api le apute, i custom lah uva, ngainom um pen, thanop um pen, chu, tute, pute koma kipui kiti hi, thanop um pen. Pute dinga jahnom um pen, ache ho dinga thanop um pen. Ahah pen chu ahile, i custom lah uva, thi nung teng le lungmon kidal ho khu, force a kidal ta mai ta. Ahilou le man le mo, tarik jat ni le jat nan pu de kiti ho khu, demand order le ta. Tute, pute kipui kiti hi, khankho lah lah nom pen, ngainom pen hi, demand order le ta. Tute, pute kipui kiti hi, khankho lah lah nom pen, ngainom pen hi. Hia chu igel a le, tunia, chate ni, Thethem le Thangboi in, Pathen loupi chate ho, apute a kona vangthupina ngaichat chan koi hin, apute hin katute ho hi adam thei nung kape thei pouvin, chihna thei nung kape thei pouvin, pute ho taona jal a chu katute ho hi phattheiboh achan ding deina jeh a chun pui lhon ahi. Tiang chu kaga seidoh ahi. Hijeh chun tuni hin Bible chang mun khat mun ni kahin sim nom in, katute ho hi thu ja thei jong ahitan, saupi chu hijongle, amaho ja thei ding dol in Bible chang khat chang ni kahin sim ding. Akhatna chu Psalm number 71, chang 6na chun, kapen lhah pat nanga kingai jing kahin, kanu naobu a kona eidom lha jong nang bou nahi. Hijeh chun ken jong tanglouva nang jeng kavahchoi ding ahi. Hijeh chun tunia hi katute hung kipui ho hi, Pathen in anu oisel tuisih a kila pat ahin chinna, jongle Pathen a kona, Pathen in Bible a asei banga, anu oi sunga kona domlha jong, keima kahe thei tadih, eiho jouse, nu oi sunga tuisih a kona mihem a in pendohsah Pathen ahi jeh chun, tunia jong hi, Pathen a kona gou ahi ti geldoh, Pathen a kona Pathen in, tuisih a kona mihem a ahin sem a, hichan chan hung pha uva hung kipui thei ti, tunia hi katute hon jong, Athah dia ageldoh ding ahi. Hijeh chun hichan chan Pathen in damna napeh jeh uva nanu napa in apute keiho koma tunia nangho chan nanpui thei hi Pathen a kon ahi, Pathen in damna napeh jeh ahi, nanu napa Pathen damna napeh jeh ahi ti pa hi katute hon nasuhmil lou ding. Hijeh chun thil jouse Pathen a kon ahi, hinkho ipeh Pathen a kon ti hi katute ho tuna hung kipui ho hin achin jing diuva chu kasimdoh masapen ahi. Anina a chu, neo nalai jeh a chu katute dinga Ephesi bung 6 sunga chu kahin sim ding ahi. Hiche hi ajon kadinsah tan, katupa Kakaite ho neocha chang hi la kipui lai vang chu. Hiche Bible neo nalai uvin thu tampi jong kisei, sei ding jong chu ahet thei ding chu Bible chang chu kana simpi a, chomcha hi kana houlimpi. Ephesi bung 6 chang 1. Chate ho, Pakai a nanu napa thu nung un. Hichu chondih ahi. Nanu napa jabol in, naphatthei a leiset chunga nahinkho sotna dingin. Hiche hi thutep toh goma thupeh masa ahi. Hijeh chun chate jouse dinga hi, hiche hi Pathen thupeh alenpen amasapen. Nu le pate jong ineo lai uva chu eiho dinga Pathen thupeh amasapen alenpen ahi. Hijeh chun tunia hi katute hung kipui hon, hilanga napite naputen phattheina chan ding a kataopeh nau khat ahi. Athupi pen chu Bible chang hi, nanu napa thu ngai un, leiset chunga nahinkho asotna ding, phattheina nachanna dingin ti pa hi nasuhmil lou ding. Anu apa thu ngai ho chu Pathen in phatthei boh ahi. Hijeh chun ahinkho a lolhinna jong chang ahi ti hi nasuhmil lou ding. Hijeh chun Meiteite lekha in, nama napa ti mi na u lai ni, nanu napa chu mi u dinga Pathen ahi. Hijeh chun mi u dinga Pathen, inu ipa thu ingai a, amaho nung itoh a le, hiche chu Pathen phatthei ichanna ding ahi ti pa hi. Tunia hi katute ho thum hung kipui ho hin namelchih ding ahi. Vavang vang hi neo lai melchih jou pontin, jojo la choi kin hiche phatah cha nachin lhon ding ahi. Nu le pa thu ngai hi phatthei channa ahi. Damsotna jong ahi ti chu. Hijeh chun vannoi leiset a adamsot hi average a kivetna China te hi adamsot pen. Kum 110, kum 130, 40 adam uve, alhangpi na ti, atamjo vannoi leiset kisim lah hi. Hiche chu ipi ham tile, nu le pa thu angai jeh. Nu le pa thu angai jeh a phattheina chang ahi ve. Eiho hi, eiho eimi society a nu, chate hi nu le pa tulai a thu ngai hi alhasam in. Nu le pa jabol jong alhasam in. Hijeh chun kavet nai le, kei Kolgam a kalekha sim a chu Kol hon a kachen. Anu le pa aja dan dan u khu, anu le pa angai kikuna kichi kitoi. Inu ipa chu chela toh tolanga kitoi. Hichan geiya chu discipline le anu le pa aja toh. Thil apeh ding jong le, akhut lang khat ape ngai lou, akhut lang ni ape, kuna ape. Hichu kavet nai le, Christian te chondan dinga, di dinga, phatah khat. Hijeh chun, chate hon chondan a jong Pathen lungleina chang thei. Nu he ti hon chu ka sei lou, nu he. Tuni hin tampi sei ding jong um jong le, tute hi neocha cha ahi nalai jeh chun, tampi kisei le ahi mi kit ding ahi. Achin jing diuva kahin sei toh, Bible chang teni le thu themcha kahin bel chu. Hiche chu akichin jing diuva keima kavailhah nom pen ahi. Hijong kahin sei toh ahi. Hijeh chun tuhin keiman taona hin manpi ding kati. Nangho namit sing uvin lang, nalungthim uvin natao lang, keiman hung kipui ho katute ho taopi manpi ding kati. Katute ho jouse taona kahin man ding ahi. Vangbohna thucheng kahin sim ding ahi, namit sing uvin lang. Pakaiyin phatthei naboh uhen, naching jing uhen. Pakaiyin amaivah nachung uva salvah jing hen. Chule nangho nalungset jing uhen. Pakaiyin nachung uva amaivah Amai vah hin vahsah jing hen lang, nangho chamna nape jing tauhen. Amen taute. Phattheina chamkim kamuna ka Pau Pathen, nangin leiset a nu le pa dinga goulen pen, kipa man len pen ana peh chu chate ho ahi. Pakai, tuni hin chate ni Thangboi le Thithem, nangman phattheina bohna jal a goulu pen katute ho hi, leiset a kadam sung uva jong chondan pha kajui jiuvin, api le apute, keiho pute koma, apute a kona vang thumna ding dei ngaichatna jong kikoi tauvin. Pakai, damna napeh jiuva, chule keiho damna neipeh jiuva, hitabang katute hung kipui thei a, hiche kiti katoh thei u ahi jal in, kakipah uvin nang kahin thangvah nahi. Damna eipeh jong nang nahi, phat pha eipeh jong nang nahi, hitabang thilgon ho gondoh theina, tohdoh theina eipeh jong nang nahi jal in kakipah nang kahin thangvah nahi. Hijeh chun Pakai, tuni nikho hin katute ho keiman phattheina kape thei, adamna ding kape thei pon, achihna ding kape thei pon, ahinkho sotna ding kape thei pon. Hijongle Pakai, apute, apu keima taona a konin nangman kataona neingaipeh in lang, hiche jong chu katute ho hi tahsa damna pen lang, chule nu le pa thungaina pen lang, athemjil nau chihna pha hetna pha pen lang, Pakai Pathen, anu le apa dinga kipana chanu pha hithei, kipana chapa pha hithei ding le, khonung teng le nangma loupina hin phongdoh thei cheh chanu chapa nangma sema phatthei boh ding kataopeh nahi. Kachenna vannoi le Satan lenggam hin Pakai, khangdong ho, chate ho hinkho puimang ding tam e Hepa. Hijeh chun nangman hitabang ahinkho suse thei ding, apuimang thei ding, alhagao hinkho atahsa sumang thei nangman naven jinga, nangman naumpi jinga, nangin ching jing jong kataopeh nahi. Hijeh chun Pakai Pathen, hitabang chun athemjil nau chihna pha pha, hetna pha pha pen lang, lolhinna pha pha jong pen lang, apen nia nu le pa akipa bang banga, khonung teng nu le pa kipana chanu pha chapa pha nangma sempeh a phatthei boh ding kataopeh nahi. Hitabang chun Pakai, nangin anu le apa jong nangman khoukhah them theina pen lang, chate ho semdoh thei ding nangin amani hinkho jong nangman nasotsah damna pe ding kataopeh nahi. Hitabanga keiho pute ho damna neipeh uva, katute ho dinga vang thumpeh thei a keiho jong damna neipeh jal uvin, kakipah nang kahin thangvah nahi. Pakai, tuni hin keiho puten bol thei imacha kanei pouvin, phattheina chamkim kona nang nahi a, nanga kona phattheina, katute ho jouse na kataopehna nangman neisanpeh a phatthei neiboh dingin, kipa thusei a namin thangvah a, chukit le api in maicham ahin sem jong hi, hiche maicham hi katute a dinga nangman damtheina maicham, kipana maicham, ahinkho lolhinna maicham hiding le, keiho jouse dinga hettohna maicham hidingin, gimnamtui tah neisanpeh ding le phatthei neibohpeh dingin, ka Pakai Jesu min in kahin tao nahi. Amen. Kipa umin, apu a konin tute ho vang thumpehna le phattheibohna kinte ho chu ichai tauvin, tute ho jong navangphauvin, apu in hitabanga Pathen henga taopeh thei a um lai tah uva, hitabang nahung kipui khah u hi mi vangpha chungnung pen ahi ti tahin kahin seidoh nom ahi. Chuteng le chate ho hi isei bang uvin, Pathen in gou peh hi chapa khat le chanu thum apeh hon ahin, Thethem le Thangboi hin. Alen pen Goukai hi le apu le api ana dam nalai in, api le apu hin cha masa hi, atu masa hi hin, ana lungset hon in, ana homtho lheh hon in, ijat ma hi, matah hi, apu tena hi ana puidoh u hi. Tuna hi amanin jaolou vanga hi, apu le api chu ana ngailut behseh a chu, ahilanga apu le api koma hi matah ama hi ana puidoh hon ahi ti toh chun kahin sei chen ahi e. Hiche chun tin tun abana hin, iphat u hi che kit u hitin. Tua hin apute langa konin, tute lang ngailut thilpeh ti ding ham na neocha chang le hiche hi nei bol nom uvin, pute langa kon hin, hiche phat na ding chun apite ho phat kahin pe e. Pathen in tuni phat pha Pathen in damna eipeh uva, hiche lai insunga kani le kagang in jong Laigilga chanu Thethem le a inneipu a kona Laigilga chate ho pute koma ahung pui niu nikho hin insunga konin ima lentah tah boldoh jou nei hih jongleng, naote ho akipana kham ding u le ahilouleh ipi ham bolpeh thei sunsun tia chu thil neocha cha kahin gon u ahin, chuho chu apehdohna kahin neipai diu ahin. Naote ho kahin pehdoh masang uvin, insunga bolthei khamkham in, bete hihen lang, tute hihen lang, insung mi upa, mi unu hijongle, chuho chu hin bol masa uving kate. Ama, amasapen dingin Thangboi le Thethem, abenu le abepa, Pu Biju le Pi Boinu, hilanga hungdoh hon dingin kahin kouve. Abana nakiging dingin tubulpa le tubulnu, Pi Kangneo le, ngaidam, Pa Kangneo le Nu Hatkho, hungdoh hon o. Khon na beng ute. Tubul peni. Abana dingin insung mipa le minu, Pu Thangjang le Pi Thinning. Khuti le amani hi ahung lhung naipon, tuin ahung kipui ho lah a mi upa pen, chapa Manggoukai langa khatvei hung dingdoh o. Abanin Lhinjolam. Abanin Choikim. Abanin Vangnei, Vavang. Kipa umin, pute a kona bolthei sunsun kahin bol u chuchu hintin, Aban hin tute ho in ana kichin jing diu le ngailut vetsahna in dining set hi insung miten ahin gong in. Hiche dining set a chair hi in neipa Thangboi in hung la le phante. A table hi agih jeh in mistri ho in direct a in muna aga polut u ahitan, a chair hi chulai muna ikikhutsan u ahin. Chuteng le hicheng chu kabol thei sun ahung hi intin, chuteng le tuhin Thangboi le Thithim hilanga khatvei hung dingdoh hon tadih o. Hiche blanket hi lungpepi a nana kisil hon ding, khovei khangvei jongle pui thei ding jong nahin gon kit hon ding kakinem uve. Chuchan chu bol thei sun hung hi intin, chuteng le achaina pen a chu pute a kona chu vohcha tu gup val ahin, kum 2 alhinna ding lha 3 bouseh kivat ahin, chuchu bolpeh thei sunsun a hung kithapeh a, tunia kin gona pute a kona ibol thei sunsun u hichan chu hitante, kipah e. Kipa umin, pute a konin tute ho ngailut thilpeh neocha cha le ngailut jal a kipe thei a um jeh un Pathen thangvahna kahin pe kit e. Tun abana hin phat ong chomcha hin lhang katin, koi tabang insung mi hin lang, ahung kon lang hijongle kipa thusei nom a le phat chomcha phat ong kan lha ding ahi. Chuteng le chun abana vote of thanks sei ding chu Lulun hung hi ding ahi. Kakipah e, tuni nikho hi. Kei kipana le, ahung kikhom ho, ani ten kakipana heponte. Chomcha kasei le, the mi, kachapa Thangjahao dinga kana deisah, kana kile. Thangboi mama chang tan na. Kamonu jong chu apute te vum ho chanu ma, Dimvum te toh kicheng thotho. Dimvum chang tu khun chapa ni le numei khat dalhan. Alenpan jong 12 final abol e tukum. Hichun kana lhaset set na hi, kanaonu hi, kachapa joh toh na kicheng tan ahile, meithai ding ahitan ta. Thangboi jong, Thangjahao hinkho sanga sot in, hinkho ni, hinkho thum jom in Pathen in damtheina pen, hinkho saona pen ti chu japi lah a kaphon hin tin chule, tehse dinga tute hi, alellukhuh tabang ahi ti chu. Vangam nikho le lellukhuh sang ding ho chu, mihem kama sim jou lou. Sana dangka sanga tamjo. Ate toh hin tunin kanaote ni, Ngamsei le Vahlhinga kona, amani jong tute mu hon ahin, Nunnemnu jong hi kum dang toh kilou tapon, ama jong anunga pat a kana hetna ahin, ama jong hi adang tapon, tua naote ni thi thin, Thangboi te nupa chang bol hon hi, kakipah behseh ti chu kahin phon ahi, Pathen in mipi a ngai chan chun chai tange. Amasapen in, tuni kin gon, tute hung kipuina kin chai thei ding dinmun a i um tah jeh uvin, Pathen thangvah in hen lang. Aban le tuni kin gona hung lha jouse, na chung cheh uva kipa thu kahin seijin. Abana, program a min chuong ho jong abona lhingsel a pan hung lah jeh uvin na chung uva kipa thu kahin seijin. Chutah le, neh le chah eigonpeh u, eisikpeh u, tucha becha ho, nulam ho, amaho chunga jong insung mi thakhel in kipa thu kahin seijin. Chutah le tuchung tuni program tute hung kipuina lhinlelna, insunga kona lhinlelna, bolkhelna ti diham, lhinlelna um kha tah jongle kihethem u hitin, alhingin neisanpeh uvin ti jong chu kahung taonau ahin. Aban le kin kimanna sunga suhkhel, tohkhel, bolkhel um le kingaidam u hitin, Pathen deilama ibol kha um a le Pathen phattheiboh peh uhen ti chu kasei nom in. Chutah le tuni kin hi themkhat kino thim gang thima hung kibol vaivei ahi jeh in, khosunga jong aning akoi kah jong emergency chom chom um in, hijeh hin khosung le veng sunga insung mi ho jong dei bangin ahung lha jou pon chi lungset tah in neina hetthem diuvin kahung taovin ahi. Hichan chu tante, kakipah e. Tun in jou a, tute in ngailu thilpeh ana peh ban u chun a, tuhin aban pa chu jom u hitin, tuhin Pu Thangjang jong hung tan, hijeh chun Peite langa konin Benu le Pinu in thil chu hin choi hen lang langa apeh ding tute lang chu hung pen le chun nangni phat kan pe kit e. Kipa umin tuni. Tuni nikhoa ahung komte a dinga jong apao ahan pen, tin le hiche lai insung mite dinga jong kapu ahin, Pu Thangjang hi. Keinu chu ama honi ahin, tuni nikhoa hiche lai muna ahung komte a dinga, pate ho jouse thakhel a hung kom thei a, keiho dinga jong hiche insung mite dinga kapu u ahi a, hilai mun jan hilha a kipatna tuni chana program ho ihung oppeh jal uvin, ama chunga adehset in kipa thu kahin phongin ahi. Tuni nikhoa aman boi lheh jongle ahunga, hitobang kin thupi tah ho, atute ngailutna jal a pan ahung lahna chunga avel vel in kipa thu kahin phongin, kakipanau vetsahna in keihon jong ama a dinga akilompi pen le ama jong houin kai hat ahi jeh in Bible akipohna ding nampi sakhao khat kahin pe nom uvin, chuchu aman kipah tah in eihung lahpeh u le kipa um inte. Abanin tunia hi kapi jong kakou u ahin, jan lha in ahungin, tuni hin ahung thei tapon, kapi jong ponve khat, atute ho lhou in ponve khat kahin vepeh nom in, hiche chu ama hung talou jeh in, kapi in eina pehpeh intin. Athu ho phatah in eina lhutpeh le kipa um inte. Kipa umin, tute langa kona ngailutna thilpeh chu ibol thei chan u hichan chun chai phat mai te. Tuin kipa thuseina phat peng kate, ahung komte langa bepa phat chomcha ama phat hin peng kate. Chuteng le chun phat chaina lam taona hi. Eiho, Deacon pa kiti hi ama hi boina khohtah nei tah jeh a chu ama chu hung thei talou jeh a chu, nu Hatneilam Women Chairperson nu in phat chaina le ankong sokhomna pang chu ama in lahpeh diu ahi. Tun bepa Momon phat kan pe. Sapen in tuni tabang phat loupi, hun pha, eipeh uva ikin gon ho jouseu, tute lang kigotna hen lang, pute kigotna hijongle, lolhing tah a eipui galkai ding uva um tah jeh in amasapen Pathen thangvahna peh u ahi. Tute kahung vaikon dan u toh, itekah hile puten natuteu nalungset uva, neilungset uva, thilpha hoitah tah neibolpeh uva, athilpha seh chu hitalouvin, chusanga thupi jo, apu ngeingei in vang athumpeh a, akhut ajah a, atute phattheiboh achan teina dinga Pathen koma taopi hi ama lunggel chu hoi kasauvin, kipa um kasa mong mong uvin, pute chunga seijou lou kipa thu kahin sei uvin ahi. Avangbohna, vangboh phatthei achanna dinguva vang athumpeh keu seh hilouva, amichan cheh a jong akichin dingu le, pi le pun eingailui, eilungset e tia phatseh a jong amu thei dingu thilpha nabolpeh uva, gift hoitah tah nahin sempeh jeh uvin jong nangho chunga, pute chunga kipa thu seijou lou kahin phong kit e. Hiche seh hilouvin natuteu neingailut jal uva, tulaitah vohcha hol jong ahah ahah, vohcha che laitah, gancha hol ahah laitah, vohcha tu gup jen, kum ni lhing deh chet, moulhahna dia jong kimu jou behseh lou hi tabang chu. Tute neingailutna jal uva, hiche jong hi gamla tah a songpi lang peh a kona neihin pohpeh uva, hiche laiya neithahpeh jeh uvin, avelin pute chunga kipa thu insung mi thakhel in kahin sei kit e. Kipa thu sei ding tamtah aumin, pute tute chunga, lhase intin, ikhuti inte ti imacha umpoi. Alhase ding chu natuteu joh kahi. Natuteuvin neiphatbolnau le neingailutnau hi seichim jou pouving kating, lhasetna jong imacha kanei pouve ti hi natuten pute angsunga insung mi thakhel a kahin sei thei khat chu hintin, phat chomcha khat ikimanchah khomna sung uva hinge, seitoh lou seimo hel aum kha hijongle keima bepa, U Thangboi bepa kaumna in, beten hin ana seitoh hon tange. Hichan chu hintin, seikhel seivah lou mai le kingaidam ute. Kipa mong mong e, bepa hi felin ahol langa bepa hi. Phun ni khat hin nei in phong tring kati. Janhi chun tunia ho sese hin, janhi a tute ho ahung kipui chen chu pute henga ahung kipui nau thil ho chu koima ahung louse na het lou diu ahin, chuchu tua hung se het thei ni hin phongdoh in kati. Akhatna hin jojo hi TV, 50 inches ti le na color ho khat in ahin pui ve jojo hi. Anina hin, Choikim na almirah khat na ahin pui ve. Athumna Vangnei hi le air fryer, chuteng le anina hot pot kiti hi thil hoi tah tah hi. Hiche toh hin, Vangnei hi ahin pui nau, apute henga ahin pui nau hiche chu. Naote ho thum kipuina hiche chu thil ahi e ti tohsun kahin phondoh hintin. Tua hi an nehna ding uva hin apute in tute ngailut jal chun, vohcha lentah khat hi hung kithatpeh ahin, hiche hi koitabang sa ne theilou i um uva ahile, sa ne theilou ho dinga hi nga akihon e ti toh hin ana geldoh u tin hin pou hite. Hiche chu jou tengle tucha lang hon neh ding hi amahon ahin gon dan dan a hi i neh khom diu hitin, kipah tah in neh khom soh kei utin. Hiche chu tuna phat chomcha kimanchah nauva ken jong insunga dinga, be langa dinga pat kalahna hin samtah, chuteng le lhinglelna tamtah um jongle kingaithem u hite. Hiti chu kahin phondoh hintin, tuin i phat u chaina dingin, Nu Hatneilam, na sana. Nu Hatneilam, Women Chairperson nu in, tun phat chaina le inkong song in taona neipeh ding, kahin ti e. Eina kiginpeh cheh uvin lang, Pathen henga taona nei ute, tao ute. Tonsot a kikhel ti neilou hingjing ka Pathen, na lungsetna ngailutna te ho hi Nitin hinkho a nangman neimusah uvin tuni nikhon jong hiche lai ka u te insunga tute ho vangthumpeh na kin gon te ho apat a pat a achaina kei geija nangma in ka program te ho boina le hahsatna lungdonna ho jouse toh neichom khen uva kitup tah a chaina thei a ka um tah jeh uvin ka kipah in namin ka thangvah in ahi. Pakai naphatna ho kasim jou pouve. Mihing in kingailu jongle bang Pakai imacha ka kipeh to thei aum poi. Hijeh chun tuni nikho in chanu Thethem in achate ho vang le ham achan theina diuva apute angsunga ahin puinauva apun jong Pakai imacha apeh theilou ahet jeh in nangma koma ahin thumin nangman athumna te ho achesa phat na nasanpeh ho jong kaheuvin. Tuni nikho a athumna ho jong nangman avel a ngaipeh kit dingin jong naheng katao kit in ahi. Kaphat sung uva katohkhel kabolkhel u, nangma lungdeilou lam kasei khah u kabol khah um jongle Pakai nangman neingaidam kit dingin jong naheng katao kit nalaijin ahi. Pakai insung mite hon tute le chuteng le ahung kikhom te ho jouse ngailut ankong ahin sem te ho hi ahung kikhom jousen kahin nehna diuva hin Pakai nangma in ane jouse a dinga phattheina bohsa hijongle tuni nikho a avel a nangman phattheina boh kit na ane jouse a dinga kadampi uva chuteng le thisan phe le vo uva apat a kingailutna le kilungsetna Pakai nangma hetna kanei theina diuvin kaneh diu te ho jouse jong nangman phatthei eibohpeh kit diuvin naheng katao kit in ahi. Ka program te ho apat a pat a kahin chai thei tah jeh uva nangma lungsetna vang ahi ti kahet uva na anga kipa thu kasei uva malam kahinkho te ho le kaneh kadon diu ho jouse jong chuteng le kahinkho ho kaphat ho nakhut a hin pedoh in hatchungnung Pakai deitah Jesu minin kataovin ahi. One, two. Smile. Nalva. One, two. Ding den den tao. One. One, two. Na, kimuna chu. Kidem hi ta na, na, na. One, two. Ale. Nang hin lo de, na, nao masang a ding de. Nao nu a chu. Okay. One, two. Ito. Ai lo nung kha le. One, two. Na kinu ngai ve. Hung ma on do. So ho. Lang sot. Chula, chula. Pen ho. Ai, na bui pet ji tama chu ka kap hi chu. A chu ti lou le min na tong hi ve ti di ya. A bui ve kan ti na dia. Hello. Thil pon ho kap. Kai ke ho ta. Ni si do ta. Ni si do ta. Ano miang ko. Bon hong ke sak tho tho no. Na nun kei number nei chu, kei number in send na. Ti do ta. Ta ni nge. Ngala. Bye bye. Bye bye.